Ech sinn de Jean Müller, ech si Pianist. Je m'appelle Marco Godinho et je suis artiste. Ech sinn d'Sandy Flinto an ech si Kënschtlerin. Start-up m'a permis d'avancer mon, mon travail, ma recherche et la production. Surtout quand tu commences, cette, cet input-là, cette aide est, est toujours importante parce qu'on peut aller plus loin dans la projection de son travail et pas seulement aussi dans sa réalisation. Fir mech gëtt et e Virdrun an en Dono vum Start-up Fong. Ech hat e Projet, deen huet geheescht Chopin Recital an ech wollt deen op déi international Büne bréngen an de Start-up Fong huet mer dat eigentlech eréischt iwwerhaapt erméiglecht. An säitdeem ass meng Carrière wierklech op engem ganz aneren Niveau wéi virdrun. Ech denken, dat wat aneschters ass vum Start-up bis elo, ass, datt d'Ekippe vill méi grouss sinn, sief et op der Bün wéi hannert der Bün. Dann eben och dat Ganzt, wat dobäi ass, de Budget, d'Organisatioun etc. Depuis Let's Start-up, j'ai réalisé de nombreux autres projets, notamment j'ai participé à la Biennale de Lyon en 2017. J'ai aussi donc représenté le Luxembourg à la Biennale de Venise en 2019 avec le projet Written by Water. Ech mengen, dat ass eng ganz substantiell Hëllef an dat ass eppes, wat immens wichteg ass. Grad Künstler, déi am Ufank vun enger international villversprechender Carrière stinn, déi brauchen esou e Genre Hëllef, fir sech och selwer ze fannen a fir kënnen auszeprobéieren, wee se sinn a wou se higehéieren. L'évolution du start-up serait peut-être juste qui peuvent venir un peu plus tard dans la carrière de l'artiste. À tout moment, on peut avoir besoin d'une aide. Et ass ebe schwiereg dann als Kënschtler méi wäit wéi säin eegene Projet an deem Moment ze gesinn. Wann d'Leit Start-up ufroen, wier et vläit interessant, datt en Accompagnement ass déi aner Säit, wou seet, ok, du kriss elo déi Sue fir dee Projet ze maachen, mee wéi wëlls de da weiderschaffen? Datt dat eng richteg Zesummenaarbecht ass tëscht dem Kënschtler an der Oeuvre. Le conseil que je pourrais donner à d'autres artistes plus jeunes, c'est vraiment de demander l'aide quand ils sont dans une dynamique de travail et vraiment de nécessité où cette aide-là, elle peut vraiment faire la différence. Maacht wat der Loscht hutt, dat ass mäin Tipp. Ech mengen als Künstler muss ee virun allem kucken, datt ee sech selwer ausdréckt an datt een erausfënnt ween een ass, well nëmmen wann ee genau dat mécht wat ee muss maachen, kann ee wierklech iwwerzeegend sinn.